Okay, guys, finally silo Mirnali Permemé patungkubo. Émpila silo panam video dém nolum mobikupé émna ngolu lutung ai, émpila silo mobidungku. Odokké bí sékkai képé yamnépé gíma, bí Tamil Nadu bo ager ger kolopé gítung ai. Odokké sékosin oinupé comment ém bip lagimang, bí édémpin koné mang ajon konéngé. Odokké sék séko oinupé mél ludaggom sin édémpé mép lagimang, bí ajoné konéngé. Nok Perme dé odokké bíkké o dé. Bínyiko so ngolu aro agom ako tatpé émna médung. Supak tu nom Mirnali Perme dé nom tu longko yokkang émna ngolu video ngém bonaika. Nom tu supak kinasa kinabdak. Okolo yokkangan aro néngomé tani gela édékídí dindo, édékídí longé do okol dungan émna tu médak. Émpido dém supak tu no ukum sopé gípíl dungkubo i. Gípíl dungkubo mala. Émpido dém bikoi ko lukíté sé aro appíngé social media kané tané appíng horiyon sém no lubikíté ka, appíngé viewer sém lubikíto, kapila no oko germurém gerton, kapila no aro édékídí dinko yokton, agotiya pé no ukum sop gíalangkum, gíala to kumangane. Odok bikoi ko lukítoka. Émpé ajonaron goksula gabona. Odokké édékídí dinko urangul dungai baru édémpé. Ngolu longko nok yokdodém ngolu video ko émpé mane ngolu video akare ngolu mola, nom sékar gíbokan aro oko jegalo nolu dungakun baru sé dinko. Okai dugang tokké gítokgé kula 7ta aro ukum ko pídunga kobona. Odokké píngge kula, odokké okai ngoluk natté rangkol dungka yumé do. Dunggela 7ta 8ta aro rokom do. On ngoluk nyanyi, gípopé nyanyi dena. Pun ninggel duda gíyemílo gísanang hupagin ngo okai oklai nom dumoye. Gísang olang nom na, odokké ngo natta bulum hin dugel kauna. Émpé ngo okai piyebo. Odokké abung gora rui rui olo gíkabona. Gígel odokké bulu birang dungkana. No bag sek bomna gítak bona? Okom hin bomma. Nolu gípé émnam dé okolopa, noluk target dé okolopa? Ngoluk gípé émna jega okai dé Tamil Nadu bona. Nolu ager ger kolo gípé émna gítunga bona? Accha. Odokké sé bí gané dé, no ajjoko lukíto, no palangkula asin dé kapé médang supak? Ngo palangkul supak ngo médak ayo kangkanop duye kupé émna lékoda sémpé yekune émna asin sohina ku médak ku sémpé kapé ikan bí. Kapé bím bujai míl, kapé luir míl bí agom sém taye kuné émna pé ngo. Odokké no tu sékkai képé yamnépé gíma, no ager ger kolo mane gítungani? Séképin émpé okai yamnépé gíma. Odokké émpé ngolu rusutungai bolo Tamil Nadu bo émpé ager ger kolo bolo. Accha baru nolum érang kírí dé, nolum génam bomnam bimangane, nai porimomangane, nai donam bimangan, donam obab lok gítagane, nai porinam obab lok gítungane émnam lukíto? Émpé porinam nok obab la hin gíma, donam nok obab la hin gíma, génam nok hin obab la gíma. Odokké ajonaron kírí dé lukangkai gíkai émna, émpil ngo hin gíményé bona émna, buluk lagoddo gímén dunga bona. Gíka bona édémpé na. Guys, finally silo Mirnali Permemé patungkubo, émpila silo panam video dém nolum mobikupé émna ngolu lutung ai, émpila silo mobidungku. Odokké bí sékkai képé yamnépé gíma, bí Tamil Nadu bo ager ger kolopé gítung ai. Odokké sékosin oinupé comment ém bip lagimang, bí édémpin koné mang ajon konéngé. Odokké sék séko oinupé mél ludaggom sin édémpé mép lagimang, bí ajoné konéngé. Ngo pak BA okai tunga bona. Ambition no tunga. BA ambition tunga bona na? O, nom édékídíko érangé aidopé porai gela no kapikan édémpin asinko méngkané émnam? Ajonaron émpé goksula gímén pabom nai dodom na porinam dok kai ga. এতিয়া তেখেত সুধিছে যে, "No Minalim kangkin dak ne?" Minalim kangkin dak, Minalim okom, kangkin বুলি নহয় আৰু, Minalim okom. Ngotu yoklam, এটা নিৰুদ্দেশত হৈ আছে। একদম ছ'চিয়েল মিডিয়াত এইমতে ভাইৰেল দিয়া আছে। Bím nolu makuma, nolu malam nolu social media যোগেদি bím বিচাৰিবলৈ দিছোঁ। য'তে পায় তাতে bím okai আয়ত্ত কৰিব, কৰায়ত্ত কৰিব। Ngogar makol gípa lagima, আজি যুগটো ডিজিটেল যুগ। তাকে লৈ এনেকেহে মই বিচাৰি আছোঁ। Odokké Minali bí ségímalang goi. মই মিনালী bí dung, Minali bíটো এইটো কোৱা নাছিলে। মিনালী মানে কৈছিলে, তামিলনাডু মই পালোঁ দেউতা, যে মানে কাপোৰ কানিটো আৰু আদাৰ্ছ আৰু পাছবুক, এইখিনিহে দি পঠিয়াবলৈ কৈছিলে। বলবলৰ লগত কাপোৰ কানিটো, লগতে আধাৰ আৰু পাছবুকটো দি পঠিয়াবলৈ কৈছিলে। তাকে লৈ মাকে ক'লে, আনিছে না? যে okai dém okko hum bilíkpo lagim. মই ভাবিলোঁ, era, omé ko mala, otak da. Hoi, bík dead body ode mane ga doko address ko lagi, Aadhaar dém lagi. Dolung okolom, odom duga bombi. Edok lagang ede Aadhaar card, PAN card, passbook, édém bulumé WhatsApp যোগেদি পঠিয়াই দিওঁ। কাপোৰ কানিটো দি নপঠিয়ালে। তাকে লৈ দি পঠিয়াই দিলোঁ WhatsApp যোগেদি। তাকে লৈ তাতে আছে বুলি ভাবিলোঁ আৰু। তাৰপিছত ময়ো মানে খবৰ পোৱাৰ লগে লগে আজি আহি গ'লোঁ। সেইমতে তাৰ পৰা নাৰেংগৰীয়া। Nororang kolo, Bolbolké atai urang. Biswajit, Bolbol মানে বিশ্বজিৎ। তাহোন মাতে বলবল বুলি। অ। মানে bím gíboné party dokké. Party মানে বলবল দেৱ gíboné. Odokké মই এনেকে ভাবিছোঁ, অকল মোৰ ব্যক্তিগত কথা, মোৰ হাতত আইনটো নাই। মই এনেকে ভাবোঁ, আৰু প্ৰজন্মই ভৱিষ্যতে এইটো নহ'বৰ কাৰণে যাতে যেন এই GP বুলি নহয়, অসমবাসীক আৰু পুনৰ এইটো যাতে যেন নহ'বৰ কাৰণে আইন প্ৰশাসনৰ যোগেদি বোলো, édém bíné tanié kapé ipénamém, এই ক্ষেত্ৰত মই আইন প্ৰশাসনৰ যোগেদি কৰিবলৈ বিচাৰিছে আৰু। কৰিবলৈ বিচাৰিছোঁ আৰু। Odokké okai no Mirnali no aru agom ektangko sin tatpongkuka no okai tokké telam tom dungum sudakani. Telam tokké dunggélo édílo:pé Dhemaji sok gítoka ko? Konno gítoka ko. Jogajog dém séko ibitaka? Jogajog dém ibitaka na. Continue rangil dungkana. Odokké supak kapé kapé médan asin dé no? Aru tolo bolop duggo édane? Sémpi dang na. Actually, important pé nom agom ngo tatpéna mana. Nokké ané abu sé nom oko problem ko bidagan no je ané abu sé mépak gela bair pé ger ger kapé je giyém kané. Ba édémpin battan asin ko je manggel okom sokké kédé din ko yokla dungané. Édé arang do no okolai kapé problem ko ayamíloka. No kapiyan, no koné tani amalang, no oko gila ayan. Sékai bí nom kapé ito ijiba supak, no anyi so lubi suma dibo pare, édém to ngolu doubt padung. Nom sékai bí kapé itoné, ma okai problem kangkangané mílo nokké édém pé dak do. Problem amai. Ékéma amílo nok ané abu sé nom asti bidagané, na nom génam bomnam ayo bimangané, ma nom pori ori momangan. Nok asin mangkampi momangan. Oko karon kokki nok gípak giyém namangkan ba poisang ko arjikap giyém namangkan.